Mes chers compatriotes, yer ti ena le bidze, le minis des Finances inn fer enn diskour la ki li vinn rakont ou enn zistwar kot zet lafime dan ou lizie, kot fer ou krwar ki ou pe gagn kas dan ou lame, kan ofet zot pe kokin ou kas. Kas ki ou ti bizin gagne, ou pa pe gagne, e seki pe fer ou peye, li boukou plis ki seki ou pe gagne. E kan ou get laverite, ou pou trouv li dan bann annex, ou pou trouv li dan bann estimates, bann dokiman kot ena bann sif ki bizin analize, tou enn lot zistwar de seki ou'nn tande yer. Se enn exersis de kominikasion ki zot fer ar ou pou anbet ou. Alor, boukou dimoun inn poz mwa kestion, zordi dan sa video la, mo pou explik ou zis sink zafer. Premierman, mo pou koumans avek sa som de 1000 roupi ki'nn donn bann pansione, 1000 roupi ki'nn donn bann travayer. Dezieman, mo pou koz lor bann lao 65 an, kot inn donn enn lot som de 1000 roupi ki diferan, parski sa li sorti dan CSG, e mo pou explik ou ladiferans. E apre, ena bann zafer dan sa bidze la ki konsern, par exanp, tax minisipal, ki ou bizin konpran exakteman komie li ete e komie kas dimoun la pa pou peye kan ou anlev tax minisipal. Dernierman, mo pou montre ou enn zafer lor MBC, ki sa osi enn zafer extraordiner ki zot pe rod fer pou met enn obligasion lor ou. Apre, mes chers compatriotes, mo pou dir ou, ena enn gran, gran arnak dan sa bidze la, pou lekel pou ena ankor enn video. Les mo koumans lor premie dan sa sink zafer la, lor sa 1000 roupi ki'nn donn ou la. Ou kone, a sak fwa inn dir ou ki kan ou al laboutik, ou pe pey pri ser, ena tax, ena VAT, TVA, kouma nou apel li, lor sa bann prodwi la, e pli pri monte, pli gouvernman pe fer kas lor ou latet. Mem zafer pou pri lesans, pou pri diesel. A sak fwa ki pri lesans monte, ki diesel monte, ou pe pey ser parski prodwi la, avek tou seki zot inn azoute ladan, li vinn extreman ser, enn lit lesans 74 roupi, zot aste li lor 39 roupi, me VAT vinn preske 10 roupi ladan. Plis lor la, ena excise duty 12 roupi 20. Savedir gouvernman toutswit gagn 22 roupi dan sak lit lesans ki ou aste. Azordi, avek sif, mo pou montre ou kouma zot inn anbet ou par donn ou sa 1000 roupi la, ki ena sertin dimoun pe trouv bon tou. Alor, lor sa premie tablo ki ou pe trouve la, zordi nou gagn bann sif ki demontre komie tax ou pe peye. Kan ou get li pou lane 2022-23, ou pou trouve tax total se 129 miliar 535 milion roupi ki pe fer ou peye pou 2022-23. E kan ou get 2021-22, aster ki nou gagn bann sif aktiel, so revised estimate, li 107 miliar 680 milion. Be ladiferans ant 129 miliar ek 107 miliar, li fer ou apepre 21 miliar roupi, mes chers compatriotes. Sa se tax anplis ki zot pe fer ou peye. Mo pou montre ou lor enn tablo mintnan, 22-23, lane 2022-23, 129 miliar 535 milion, ou retir 2021-22, 107 miliar 680 milion, diferans se 21 miliar 855 milion. Aster nou diviz li par 850 000 travayer e pansione ki ena dan Moris. Komie li fer ou par travayer, par pansione? Li fer ou 25 700 roupi ki pe fer ou pey anplis. 25 700 roupi, ou diviz li par 12 mwa, li fer ou 2140 roupi. Me kouma ou pe pran 2140 roupi an form de tax anplis avek tou travayer e pansione, e ou pe donn 1000 roupi? Ki vedir, ou pe donn li lamwatie de seki ou pe pran li. Ou pran 2140 ar li, ou donn li 1000. E ena dimoun pe trouv sa bon ki, koumadir, li sort gagnan. Me definitivman ou perdan, parski tax, se ou ki pe peye, e 2140 par dimoun, selman kan inn done, inn donn zis 1000. Savedir ou perdan par 1140 roupi. Inn kokin ou 1140 roupi. Se sa laverite, mes chers compatriotes, ki tou dimoun bizin retenir. Dezieman, mo vinn mintnan lor pansion. Kan zot pe dir ou zot donn ou 1000 roupi a enn dimoun lao 60 an, ou bizin konpran bien, ena enn diferans ant pansion ki pe donn dimoun lao 60 an a monte e seki zot pe donn dimoun 65 an a monte. Seki pe donn dimoun 60 an monte, apel sa basic retirement pension, li sort dan lakes Leta, dan fon kontribiab. Se taxpayers, kouma ou'nn trouve, ou pey tax, e dan sa kas tax ki ou'nn met dan lakes gouvernman la, se depi ladan ki li tir 1000 roupi pou li donn bann dimoun lao 60 an basic retirement pension. Par kont, seki li pe donn dimoun lao 65 an, sa li sort dan enn lot fon, se pa kas gouvernman, se kontribision sosial zeneralize, se bann kontribision ki'nn fer par bann self-employed, bann kontribision ki'nn fer par bann anplwaye di sekter prive e bann anplwayer. Alor, se pa kas gouvernman sa. Mo pou revinn lor la enn minit. Nou get sa premie 1000 roupi ki'nn donn bann dimoun lao 60 an la, li 1000 roupi par mwa. Kan ou diviz li par 30 zour, li fer ou 33 roupi. Sa 33 roupi ki ou pe gagne par zour la, li pa sifi pou tou seki ou ena pou peye anplis kan ou pe al laboutik, kan ou pe al tir ou rasion, oubien kan ou pe al aste ou medikaman, oubien kan ou pe al aste lesans si ou enn izaze de larout, enn otomobilis. 1000 roupi par mwa diviz par 30 zour fer ou 33 roupi par zour ki enn pansione inn gagne. 33 roupi, enn dizef zordi pe vann 8 roupi, 9 roupi, savedir ou pe koz kat dizef inn donn ou par zour. 33 roupi fer kat dizef par zour. Enn lot fason mo met li, koumadir ou'nn aste de per dal pouri par zour. Oubien, enn lot fason mo met li, par exanp, peret vann 26 roupi 70, so pri pe monte la, li pe vinn 33 roupi. Li koumadir pe donn ou enn peret par zour. Sa, sa 1000 roupi la. Savedir, pa res sou okenn ilizion ki pe fer ou enn gran faver kan pe pran plis kas ar ou an form de tax e pe donn ou mwins ki lamwatie, ki reprezant kat dizef par zour. Nou vinn lor CSG e bann dimoun lao 65 an, sa 1000 roupi ki zot, zot pe gagne adisionel. Kouma mo'nn dir ou, li sort dan pos bann self-employed ki pe bizin kontribie dan fon CSG e bann dimoun ki pe travay dan prive ek zot bann anplwayer. Zot pe kontribie pou ki zot, zot gagn sa pansion 4500 la, kan zot pou gagn 65 an. Ou kone sa gouvernman la ki'nn fer? Li'nn pran kontribision ki dimoun inn kontribie depi lafin 2020 ziska zordi. Ou get li lor lekran, ou pou trouve inn ekrir social contribution, e ou pou trouve le sif pou 2022-23, inn ariv 11 miliar 756 milion. Alor, dan sa kontribision de 11 miliar 756 milion la, zot inn pran 1000 roupi pou donn bann dimoun lao 65 an, se napa kas gouvernman. Se kas ki dimoun inn kontribie pou so pansion kan li gagn 65 an, inn lev kas la, inn donn enn bann lezot dimoun ki'nn gagn 65 an aster. E kan ou al get dapre Statistics Mauritius, komie dimoun ou ena ki lao 60 an a 64 an, ena 80 000. E kan ou get seki lao 65 an, ena 160 000 dimoun. Savedir nou pe koz 160 000 dimoun fwa 1000 roupi, fer 160 milion roupi par mwa, kan ou miltipliye li par 12, pre 2 miliar roupi. Sa kas la inn tire dan fon CSG, kot tou sa bann dimoun ki pe travay self-employed ek dan sekter prive inn kontribie pou zot prop pansion, e kan pou ariv zot ler, sa kas la pou nepli la. Deziem zafer mo dir ou, enn fon pansion ou bizin investi kas la. Isi pa pe investi kas la, pe tir kas ladan pou al donn bann dimoun ki gagn 65 an zordi. Se pa kas gouvernman sa. Li bien inportan ki ou konpran sa diferans la, pou ou konpran ki zwe, ki trik zot pe fer, kot zot pe gagn kas pou al donn seki zot pe done. Katriemman, mo vinn lor tax minisipal. Si ou al dimann ninport ki dimoun ki pe res dan Curepipe, dan Quatre Bornes, dan Beau Bassin la, normalman tax minisipal la, li tom, pou ena dimoun, depandan lor grander so lakaz, li tom lor 1500 roupi par an. Pou lezot dimoun, li pe tom 1900 roupi par an. Alor, si enn dimoun pe pey tax minisipal 1900 roupi par an, ou pran 1900 roupi, mes chers compatriotes, ou diviz li par 12 mwa, li fer ou 158 roupi par mwa. E kan ou diviz li par 30 zour, li fer ou apepre 5 roupi par zour. Alor, kan li tir sa tax minisipal, se 5 roupi par zour ki enn dimoun aster pa pou peye. Sa manier zot pe rod fer tap latab, koumadir gran zafer la, se zis 5 roupi par zour sa. Mazine komie kas zot pe pran ar ou e kouma pe zet lafime dan ou lizie. Dernierman, mes chers compatriotes, mo pou koz ar ou lor enn zafer ki mo'nn trouve dan sa bidze la, lor MBC. ou pou trouve MBC, Mauritius Broadcasting Corporation Act, C24E, li dir ou koumsa, "The Mauritius Broadcasting Corporation Act will be amended", zot pou sanz sa lalwa MBC la, "to increase the fine for contravening the MBC Act or its regulations from 2000 roupies to 50 000 roupies." Me lot seksion pli inportan, C25, ki ou pe trouve alekran, "The Mauritius Broadcasting Corporation Collection of License Fees Act will be amended to increase the fine for contravening the MBC Collection of License Fees Act or its regulations to 50 000 roupies and introduce an imprisonment term not exceeding 2 years." Me ser konpatriot, zot pe dir ou koumsa, si enn dimoun pa'nn pey license fee de MBC, dapre sa kloz la, lamann la 50 000 roupi, plis pe introdir enn term danprizonnman de 2 an. Se sokan. Alor, me ser konpatriot, sa 1000 roupi ki inn donn bann pansione, inn donn bann dimoun ki pe travay anba 50 000 roupi la, konpran bien, sa 1000 roupi la, li pa sifizan. Inn fer ou krwar ki pe donn ou enn kas, enn ilizion, enn lafime dan ou lizie. Me zis an form tax ki pe fer ou peye, ou pe trouve, anplis, ou pe al pey 2140. Kouma ou kapav pey 2140 e gagn zis 1000, sa ou mem ou pou zize aster. Sur ce, mes chers compatriotes, mo swet ou enn tre bonn sware e dan la prosenn video, mo pou explik ou sa arnak ki zot inn fer avek ou, avek tou sa bann proze ki zot inn explike la kot kas sorti. Ou pou al dekouver enn zafer ki ou mem pa pou krwar. Mersi, bonn sware.